Mahulam ang baby. Mahulam gali ang shan-shan ko. Mahulam ko, tita. Mabaro gali. Mabaro kami. Lola, tita, mahampang kami. Guru-guru, di ba siya? Wow! Wow! Uy! Ano unod? Open it! Open it! Wow! Hindi pa ikaw na. Wow! Hala, pilit-pilit! Wow! Wow! Hindi, don't cry na. Happy lang sila ni kuya at si ate, ha? Ayan. Nasaan na yung iba na? Ito, tita. Wow, cute. Wow! Open ko. Are you happy? Casey, are you happy? Hala, tita, ipa-open niya kasi pangadula. Oo. Kiss mo na si mama. Kiss mo na, mama. Ay, baro lang si ate. Happy si ate. Kiss si mama. Kiss mo na, mama. Wow. Screw. Happy ka na. Ibaro ni nila ni ate ang ari, ha? Tapos ari mag-imo, ha? Okay? Ari,